Лаура, күдікті дұрыс айтып отыр, бірақ бұндай тұжырым тым кеш жасалған сыңайлы меніңше. Иә, зейін бабаларымыз мұны дүние келеріңде бұлақтайсың, сырғыған кетеріңде сынаптайсың деп ертеде ақ ескертіп кеткен еді. Бірақ енді Лаура, бұл бөлек әңгіме. Қазақстан таулы Қарабақтағы қақтығысқа алаңдаушылық білдірді. Еліміз Әзірбайжан және Армениямен де дос. Сондықтан екі жақты текетіресті қарумен емес, бейбіт жолмен реттеуге шақырды. Қазақстанның ұстанымы Сыртқы істер министрлігінің ресми сайтында жарияланды. Еліміз жанжалды шешуде көмек ұсынып отыр. Нақтырақ айтқанда, Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестің төрағасы ретінде кеңестің сенім шаралары пакетін пайдалануға шақырды.